well, a hart fan bhíon gá bhíle sa trídéag sílim hasime dhéanana diploma sa Gaeilge, agus sí me dhearthar an tair pádraig go bhfuil bháilú, be cheart a rudnit fiúnta dhéanam agus hasime fan me go dtí oldscoilú agus run me diploma sa Gaeilge. Chuin me réin sin le céim dhéanana sa Gaeilge agus chuin me réin sin leis bhaistes dhéanú hasime leis bhaistes an oldscoilú a mé farste. Leis bhí me deanú páirta sin cidim agus bhí me deanú diploma go bí agus mé gobar agus ní ró sé forras na réirih bheit gobor agus an sinna bheith studiir san amchéan ar bhí teaglathagad a chuin mar réige bei agus mar dút me hasime an oldscoilú mé farste agus bhí ar an taiste leis de han sin le dhéanún sin a han sin formid físcóil go déige agus bhí sin na bhaintaiste mhór agus bhí méidir sin ábalta gáil go déige agus rud bhí go ré mé farste eice le físcóil agus de bur sin go hinnta maidún. Agus cai mar agóin me solt móras é dhéanú. Agus cedim dar man discíanna go máige ach ag an nám, hí bagan daoine ag an nám ar dag sin scála go díal scálanna. Bhí han aine gáil maith agus a bhil posta má léhéad le fáil, lacha agus ratha gobor, mar bhín teirige de dhéceangal an na hante agus sinna daródaí an nám a chunis tá deisi na mórig daoine áganis mar tá han aine fáil deisi ar bhórcha deach go gibé gáil ag le olscoil agus is cinnte go dor chun cin móra. A cai me se rá, gúin me se solt mór is a studiir, rinn man chead trachtas ar a chearnal pádig ó dónar. Agus rinn man daracin ar chean bháin McManaman. Agus bhain me solt mór is taide, agus cheanama chud mór leorí gan nám, agus tá bailú chun mór leorí Gaeilge agam, ma bhí leor bí a buntla se chúrsa gan nám cheanama agus chaime chud mór am a studiir agus mar sinnta agus bhain me solt móras, cai me rá.